Sibuk. Lagi ngongkoin. Lagi makan. Juga harus ya. Tapi kan lapar, lapar. Tenang orang kita semua. Orang kita semua. Jadi ceritanya mah lagi kongko. Kongko lagu. Ini lagi nganglu, ini lagi sesadu. Mencari wawasan, ide-ide ke depannya yang lebih cemerlang. Jadi kudu banyak kita cuci nih otak kita nih. Lah, omongan lu tinggi ya? Lah, kan udah dari belah sono. Orang pintar mana? Lah. Udah makan bangku? Lah, udah apaan? Meja bangku sama meja ongko. Sekolahan? Lah, kayak rayap. Ya elah, baba bisa baik dah. Mana sih hidungnya cabut sih. Bukan apa-apa, sa. Hidup mah kudu kita maju emang ya. Iya. Maju artinya kita buat prestasi bagaimana ke depannya gitu, maju depan gitu. Ya maju, kalau mundur mah murum kepaduk. Iya. Kalau orang niat maju, maju, iya, kudu maju, kudu pinter, kudu cerdas, kudu jadi orang kaya. Gitu. Kaya mah nggak usah kaya, yang penting mah cukup. Namanya buat beli ini ada, cukup. Buat beli kebun ya cukup. Di sawah ya cukup. Baba bisa banget. Terdah. Saya mau bini dua ya cukup. Ya, itu jangan suka dipakai. Ya gitu mau kita takutin satu ke di rumah. Kayak pagi, pendul anak. Pengen pagi-pagi teponges lo. Lu mau kawin lagi, Bung? Nah, orang berani. Orang berani kan? Nah, ada pengen teponges, ujungnya dikit. Pikirin weno, tanahnya sepetak. Udah dirawat ya. Tanah apa? Lah, bukan tanah kita, Bah. Lah, tanah orang. Kita mikirin bae udah ngayal ya. Kita sono kata kita antar kalau kebun kita laku di sono. Kita mau beli mobil yang warna merah. Sama yang kita belang-belang tuh warnanya kita coret-coretin tuh, ntar mobilnya kita jalan-jalan dah. Kita tanah berjual. Iya. Udah. Jadi tanah orang. Ini lagi nih tanah orang lagi, bentar lagi.